Pamiarsa, pandemi COVID-19 sampun langkungan awarsa nglimbak ring jagate rumasuk ring Bali. Janten kahanan puniki mawesana ring samian baga kauripan, tur patut kayatnain mangda pandemi sida digelis katambenin becik. Silih tunggilnyane malarapan vaksinasi sane rajeg kalaksanayang, tur patut kasarengin antuk prokes sane disiplin. Vaksinasi boya ja pamuput pandemi COVID-19, kantun akeh pisan muatang pangeruhan majeng krama indik vaksinasi. Pamargin protokol kesehatan sane disiplin kadadosang pahan utama majeng samian angga, mangda sida katepasin saking virus corona. Nanging ring lapangan kantun akeh krama sane marasa yening sampun polih vaksinasi ipun bebas virus corona. Kawentenan prokes 6M, luire matutang nganggen masker, rajeg ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane membah, nyaga jarak miwah nenten mapupul ngirangin malelungan, setata makta hand sanitizer pinaka pamargin utama antuk nepasin COVID-19. Akademisi sane taler pinaka Dekan FK Unud I Ketut Suyasa maosang, rasa eling ring sajeroning nglaksanayang prokes miwah vaksinasi musti sayan katincapang. Krama patut kaicen pangeruhan mangda prokes sida kadadosang sima dresta anyar. Sehingga protokol kesehatan menjadi panglima perangnya untuk mengatasi penanganan COVID. Apa saja itu? Ya, pola hidup bersih dan sehat, mencuci tangan, menggunakan masker, kemudian menjauhi kerumunan, menjaga jarak menjadi hal yang sangat penting. Pada beberapa hari yang lalu, kami dari Fakultas Kedokteran menurunkan tiga tim. Yang pertama adalah duta protokol kesehatan, yang kedua adalah duta perubahan perilaku, dan ketiga adalah tim tracing. Tujuannya adalah untuk memperkuat di PPKM Mikro. Kenapa ini kami perkuat? Kami sudah melihat secara umum, mungkin teman-teman masyarakat sudah tahu, masih banyak yang abai dalam kepatuhan protokol kesehatan. Seperti misalnya penggunaan masker. Kaptiang kahanan jagate pamekas ring Bali sida digelis bebas saking pandemi COVID-19, tur samian sektor sane keni wesanan ring Bali sida bangkit tur mawali sakadi jati mula. Regita, Bali TV.